Excuse me, I am lost. Please help me. 对不起，我迷了路，请你帮忙。Will there be anything else, Mr. Bungle? Aujourd'hui, un spécial sur la voix. Heureusement, pas seulement moi, mais aussi tous mes choix musicaux. Et surtout, le poème que j'ai envie de présenter aujourd'hui, qui est « Une saison en enfer » de Arthur Rimbaud. Et comme je me languis, ça me brûle, c'est chaud. Arthur Rimbaud a écrit ce poème en 1873, c'est-à-dire 2 ans après la Commune de Paris, où est-ce que c'était l'anarchie après que les troupes prussiennes aient vaincu la France. Et 1 an sans gouvernement à Paris, Rimbaud qui fait la foire, c'est la giblotte, la bamboche partout dans la ville. Il n'y a plus de gouvernement, c'est l'anarchie. Et pourtant, sa vie, sa grouille, c'est vivant. Et Arthur Rimbaud part avec Verlaine, après ça, déçu de la reprise du pouvoir du gouvernement français. Et s'en va en Belgique faire diverses aventures, dont se saouler la gueule, prendre du haschich et boire de l'absinthe. Après quoi, chicane avec son Verlaine qui prend un revolver et qui tire Rimbaud, heureusement ne le tue pas. Rimbaud qui fuit, retourne chez sa mère, va s'enfermer dans le grenier et au grand cri de douleur, sans doute, il écrit une saison en enfer pendant que sa sœur en bas l'entend hurler sa douleur. Arthur Rimbaud, une saison en enfer pour la voix après la pause musicale. Je ne sais pas chanter, mais des fois ça m'arrive. Je ne sais pas mentir, ça m'arrive aussi. Je ne sais pas parler. Non, c'est pas pour les filles, mon profil à
C'était Marie-Jo Thériault avec Papa Boa, l'album Tête à queue. Et nous revenons à notre projet de s'éclater et s'ouvrir les veines avec Arthur Rimbaud dans sa saison en enfer, Mauvais sang. J'ai de mes ancêtres gaulois l'œil bleu-blanc, la cervelle étroite et la maladresse dans la lutte. Je trouve mon habillement aussi barbare que le leur, mais je ne me beurre pas la chevelure. Les gaulois étaient des écorcheurs de bêtes, les brûleurs d'herbes les plus ineptes de leur temps. Deux, j'ai l'idolâtrie et l'amour du sacrilège. Oh, tous les vices, colère, luxure, magnifique la luxure. Surtout mensonge et paresse. J'ai horreur de tous les métiers, maîtres et ouvriers, tous paysans, ignobles. La main à la plume vaut la main à la charrue. Quel siècle la main! Je n'aurai jamais ma main. Après la domesticité, mène trop loin. L'honnêteté de la mendicité me navre. Les criminels me dégoûtent comme des châtrés. Moi, je suis intact. Et ça m'est égal. Mais qui a fait ma langue perfide tellement qu'elle est guidée et sauvegardée jusqu'ici ma paresse, sans me servir pour vivre même de mon corps, et plus oisif que le crapaud, j'ai vécu partout. Pas une famille d'Europe que je ne connaisse. J'entends des familles comme la mienne qui tiennent tout de la Déclaration des droits de l'homme. J'ai connu chaque fils de famille. Si j'avais des antécédents à un point quelconque de l'histoire de France, non, rien. Il m'est bien évident que j'ai toujours été de race inférieure. Je ne puis comprendre la révolte. Ma race ne se souleva jamais que pour piller, tels les loups à la bête qu'ils n'ont pas tués. Je me rappelle l'histoire de la France, fille aînée de l'Église. J'aurais fait, Manon, le voyage de Terre Sainte. J'ai dans la tête des routes, dans les plaines souabes, des vues de Byzance, des remparts de Solymes. Le culte de Marie, l'attendrissement sur le crucifié s'éveille en moi, parmi mille féeries profanes. Je suis assis, lépreux, sur les peaux cassées et les orties, au pied d'un mur rongé par le soleil. Plus tard, reître, j'aurai bivouaqué sous les nuits d'Allemagne. Ah, encore, je danse le sabbat dans une rouge clairière, avec des vieilles et des enfants. Je ne me souviens pas plus loin que cette terre-ci et le christianisme. Je n'en finirai jamais de me revoir dans ce passé, mais toujours seul, sans famille. Même, quelle langue je parlais? Je ne me vois jamais
dans les conseils du Christ, ni dans les conseils des seigneurs, représentants du Christ. Qu'étais-je au siècle dernier? Je ne me retrouve qu'aujourd'hui, plus vagabond, plus de guerre vague. Nos races inférieures à tout couvert, le peuple, comme on dit, la raison, la nation et la science. Ah, la science! On a tout repris, pour le corps et pour l'âme. Le viatique, on a la médecine et la philosophie, les remèdes de bonnes femmes et les chansons populaires arrangées. Et les divertissements des princes et les jeux qu'ils interdisaient. Géographie, cosmographie, mécanique, chimie. La science, la nouvelle noblesse, le progrès. Le monde marche, pourquoi ne tournerait-il pas? C'est la vision des nombres. Nous allons à l'esprit. C'est très certain. Cet oracle, ce que je dis, je comprends, et ne sachant m'expliquer, sans parole païenne, je voudrais me taire. Le sang païen revient. L'esprit est proche. Pourquoi Christ me ne m'aide-t-il pas en donnant à mon âme noblesse et liberté? Hélas! L'évangile a passé. L'évangile. J'attends Dieu avec gourmandise. Je suis de race inférieure de toute éternité. Me voici sur la plage armoricaine. Que les villes s'allument dans le soir. Ma journée est faite. Je quitte l'Europe. L'air marin brûlera mes poumons. Les climats perdus me tanneront. Nager, broyer l'herbe, chasser, fumer surtout, boire des liqueurs fortes comme du métal bouillant, comme faisaient ses chers ancêtres autour des feux. Je reviendrai avec des membres de fer, la peau sombre, l'œil furieux. Sur mon masque, on me jugera d'une race forte. J'aurai de l'or. Je serai oisif et brutal. Les femmes soignent ces féroces infirmes, retour des pays chauds. Je serai mêlé aux affaires politiques. Sauvé! Mais maintenant, je suis maudit. J'ai horreur de la patrie. Le meilleur,
C'est un sommeil bien ivre, sur la grève. On ne part pas. Reprenons les chemins d'ici, chargés de mon vice. Le vice qui a poussé ses racines de souffrance à mes côtés, dès l'âge de raison, qui monte au ciel, me bat, me renverse, me traîne. La dernière innocence et la dernière timidité. C'est dit, ne pas porter au monde mes dégoûts et mes trahisons. Allons, la marche, le fardeau, le désert, l'ennui et la colère. À qui me louer? Quelle bête faut-il adorer? Quelle sainte image attaque-t-on? Quel cœur briserai-je? Quel mensonge dois-je tenir? Dans quel sang marcher? Plutôt, se garder de la justice. La vie dure, l'abrutissement simple. Soulever, le poing desséché, le couvercle du cercueil, s'asseoir, s'étouffer. Ainsi, point de vieillesse, ni de danger. La terreur n'est pas française. Ah, je suis tellement délaissé que j'offre à n'importe quelle divine image des élans vers la perfection. Oh, mon abnégation, oh, ma charité merveilleuse, ici-bas pourtant. De profundis domine, suis-je bête? Thank you.
Encore tout enfant, j'admirais le forçat intraitable sur qui se referme toujours le bagne. Je visitais les auberges et les garnis qu'il aurait sacrés par son séjour. Je voyais avec son idée le ciel bleu et le travail fleuri de la campagne. Je flairais sa fatalité dans les villes. Il avait plus de force qu'un saint, plus de bon sens qu'un voyageur. Et lui, lui seul, pour témoin de sa gloire et de sa raison. Sur les routes, par les nuits d'hiver, sans gîte, sans habit, sans pain, une voix étreignait mon cœur gelé. Faiblesse ou force, te voilà, c'est la force. Tu ne sais ni où tu vas, ni pourquoi tu vas. Entre partout, réponds à tout. On ne te tuera pas plus que si tu étais cadavre. Au matin, j'avais le regard si perdu et la contenance si morte que ceux que j'ai rencontrés ne m'ont peut-être pas vu. Dans les villes, la boue m'apparaissait soudaine rouge et noire, comme une glace quand la lampe circule dans la chambre voisine. Comme un trésor dans la forêt. Bonne chance, criai-je. Et je voyais une mer de flammes et de fumée au ciel. Et à gauche, à droite, toutes les richesses flambant comme un milliard de tonnerres. Mais l'orgie et la camaraderie des femmes m'étaient interdites. Pas même un compagnon. Je me voyais devant une foule exaspérée, en face du peloton d'exécution, pleurant du malheur qu'il n'ait pas pu comprendre et pardonnant, comme Jeanne d'Arc. Prêtre, professeur, maître, vous vous trompez en me livrant la justice. Je n'ai jamais été de ce peuple-ci. Je n'ai jamais été chrétien. Je suis de la race qui chantait dans les supplices. Je ne comprends pas les lois. Je n'ai pas le sens moral. Je suis une brute. Vous vous trompez. Oui, j'ai les yeux fermés à votre lumière. Je suis une bête, un nègre. Mais je puis être sauvé. Vous êtes de faux nègres. Vous, maniaque, féroce, avare. Marchand, tu es nègre. Magistrat, tu es nègre. Général, tu es nègre. Empereur, vieille démangeaison, tu es nègre. Tu as bu d'une liqueur non taxée, de la fabrique de Satan. Ce peuple est inspiré par la fièvre et le cancer. Infirmes et vieillards sont tellement respectables qu'ils demandent à être bouillis. Le plus malin est de quitter ce continent, où la folie rôde pour pourvoir d'otages ces misérables. J'entre au vrai royaume des enfants de Cham. Connais-je encore la nature? Me connais-je? Plus de mots. J'ensevelis les morts dans mon ventre. Cris, tambour, danse, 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 danse! Je ne vois même pas l'heure où les blancs débarquant, je tomberai au néant. Faim, cri, soif, danse, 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 danse! Pula puto, pula piti, pula puto, pula piti, pula puto, pula piti, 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 p
Les Blancs débarquent. Le canon. Il faut se soumettre au baptême, s'habiller, travailler. J'ai reçu au cœur le coup de grâce. Ah, je ne l'avais pas prévu. Je n'ai point fait le mal. Les jours vont m'être légers. Le repentir va m'être épargné. Je n'aurais pas eu les tourments de l'âme, presque morte au bien, où remonte la lumière sévère comme les cierges funéraires. Le sort du fils de famille, cercueil prématuré ouvert, couvert de limpides larmes. Sans doute la débauche est bête, le vice est bête. Il faut jeter la pourriture à l'écart. Mais l'horloge ne sera pas arrivée à ne plus sonner que l'heure de la pure douleur. Vais-je être enlevé comme un enfant pour jouer au paradis dans l'oubli de tout malheur? Vite! Est-il d'autres vies? Le sommeil dans la richesse est impossible. La richesse a toujours été bien publique. L'amour divin seul octroie les clés de la science. Je vois que la nature n'est qu'un spectacle de bonté. Adieu, chimère, idéal, erreur. Le chant raisonnable des anges s'élève du navire sauveur. C'est l'amour divin. Deux amours. J'ai pu mourir de l'amour terrestre, mourir de dévouement. J'ai laissé des âmes dont la peine s'accroîtra près de mon départ. Vous me choisissez parmi les naufragés. Ceux qui restent sont-ils pas mes amis? Sauvez-les! Bah, la raison m'est née. Le monde est bon. Je bénirai la vie. J'aimerai mes frères. Ce ne sont plus des promesses d'enfance, ni l'espoir d'échapper à la vieillesse et à la mort. Dieu fait ma force. Et je loue Dieu. L'ennui n'est plus l'amour. Les rages, les débauches, la folie, dont je sais tous les élans et les désastres, tout mon fardeau est déposé. Appression sans vestige. Appression sans vertige, l'étendue de mon innocence. Je ne serai plus capable de demander le réconfort d'une bastonnade. Je ne me crois pas embarqué pour une noce avec Jésus-Christ pour beau-père. Je ne suis pas prisonnier de ma raison. J'ai dit « Dieu ». Je veux la liberté dans le salut. Comment la poursuivre? Les goûts frivoles m'ont quitté. Plus besoin de dévouement ni d'amour divin. Je ne regrette pas le siècle des mœurs sensibles. Chacun a sa raison. Mépris et charité. Je retiens ma place au sommet de cette angélique échelle de bon sens. Quant au bonheur établi, domestique ou non, non, je ne peux pas. Je suis trop dissipé, trop faible. La vie fleurit par le travail, vieille vérité. Moi, ma vie n'est pas assez pesante. Elle s'envole, elle flotte, loin au-dessus de l'action. Ce cher point du monde. Comme je deviens vieille fille, à manquer du courage d'aimer la mort. Si Dieu m'accordait le calme céleste, aérien, la prière, comme les saints anciens, les saints, des forts, des anachorètes, des artistes comme il ne s'en fait plus. Farce continuelle, mon innocence ferait pleurer. La vie est la farce amenée par tous. Assez! Voici la punition. En marche. Ah, les poumons brûlent, les tempes grondent, la nuit roule dans mes yeux, par ce soleil, le cœur, les membres. Où va-t-on? Au combat? Je suis faible. Les autres avancent, les outils, les armes, le temps. Feu! Feu sur moi, là, je me rends. Lâche, je me tue, je me jette aux pieds des chevaux. Ah, je m'y habituerai. Ce serait la vie française, le sentier de l'honneur. Mmh.
toujours avec Arthur Rimbaud. Une saison d'enfer. Le poème Nuit de l'enfer. J'ai avalé une fameuse gorgée de poison. Trois fois béni soit le conseil qui m'est arrivé. Les entrailles me brûlent. La violence du venin me tord mes membres, me rend difforme, me terrasse. Je meurs de soif, j'étouffe, je ne puis crier. C'est l'enfer, l'éternelle peine. Voyez comme le feu se relève, je brûle comme il faut. Va, démon. J'avais entrevu la conversion au bien et au bonheur, le salut. Puis-je décrire la vision? L'air de l'enfer ne souffre pas les hymnes. C'étaient des millions de créatures charmantes. Un suave concert spirituel. La force et la paix. Les nobles ambitions. Que sais-je? Les nobles ambitions. Et c'est encore la vie. Si la damnation est éternelle, un homme qui veut se mutiler est bien damné, n'est-ce pas? Je me crois en enfer, donc j'y suis. C'est l'exécution du catéchisme. Je suis l'esclave de mon baptême. Parents, vous avez fait mon malheur et vous avez fait le vôtre. Pauvres innocents, l'enfer ne peut pas attaquer les païens. C'est la vie encore. Plus tard, les délices de la damnation seront plus profondes. Un crime, vite, que je tombe au néant. De par la loi humaine. Mais tais-toi, tais-toi. C'est la honte, le reproche, ici. Satan qui dit que le feu est ignoble, que ma colère est affreusement sotte. Massé des erreurs qu'on me souffle, magie, parfum, faux, musique puérile. Et dire que je tiens la vérité, que je vois la justice. J'ai un jugement sain et arrêté, je suis prêt pour la perfection. Orgueil, la peau de ma tête se dessèche. Pitié, Seigneur, j'ai peur, j'ai soif, si soif. Ah, l'enfance, l'herbe, la pluie, le lac sur les pierres, le clair de lune quand le rocher sonnait 12. Le diable est au clocher à 7 heures. Marie, Sainte Vierge, horreur de ma bêtise. Là-bas, ne sont-ce pas des âmes honnêtes qui me veulent du bien? Venez. J'ai un oreiller sur ma bouche. Elles ne m'entendent pas. Ce sont des fantômes. Puis jamais personne ne pense à autrui. Quand on n'approche pas, je sens le roussi, c'est certain. Wow, les hallucinations sont innombrables. C'est bien ce que j'ai toujours eu. Plus de foi en l'histoire. L'oubli des principes. Je m'enterrai. Poètes et visionnaires seraient jaloux. Je suis 1000 fois plus riche. Soyons avares comme la mer. Ah ça, l'horloge de la vie s'est arrêtée à toute heure. Je ne suis plus au monde. La théologie est sérieuse. L'enfer est certainement en bas et le ciel en haut. Extase, cauchemar, sommeil dans une nuit de flammes. Chang
ırılıp durmen. Richard Feynman'ın açıp yanında ulu dip Amerika'da Aziye tevi davacanın önlükleri Amerika davanın önlükleri Turgustongan İncangaj davacanın önünden Uyanlık üyelerini alıp çaran Richard Feynman kadroska adıp Алгышты. Йөреп турме. Que de malice dans la tension, dans la campagne. Satan. Ferdinand court avec les graines sauvages. Jésus marche sur les ronces purpurines sans les courber. Jésus marchait sur les eaux irritées. La lanterne nous le montra debout, blanc et des tresses brunes, au flanc d'une vague d'émeraude. Je vais éveiller tous les mystères, mystères religieux ou naturels, morts. Naissance, avenir, passé, cosmogonie, néant. Je suis maître en fantasmagorie. Écoutez, j'ai tous les talents. Il n'y a personne ici et il y a quelqu'un. Je voudrais pas répandre mon trésor. Veut-on des chants nègres, des danses de houris? Veut-on que je disparaisse, que je plonge à la recherche de l'anneau? Veut-on? Je ferai de l'or, des remèdes. Fiez-vous donc à moi. La foi soulage, guide, guérit. Tous, venez, même les petits enfants, que je vous console, qu'on répande pour vous son cœur. Le cœur merveilleux. Pauvres hommes, travailleurs, je ne demande pas de prière. Avec votre confiance seulement, je serai heureux. Et pensons à moi. Ceci me fait un peu regretter le monde. J'ai de la chance de ne pas souffrir plus. Ma vie ne fut que folie douce. C'est regrettable. Bon, faisons toutes les grimaces imaginables. Décidément, nous sommes hors du monde. Plus aucun son. Mon tact a disparu. Ah, mon château, ma saxe, mon bois de saule. Les soirs, les matins, les nuits, les jours. Suis-je las? Je devrais avoir mon enfer pour la colère, mon enfer pour l'orgueil et l'enfer de la caresse. Un concert d'enfer. Je meurs de lassitude, c'est le tombeau. Je m'en vais au vert. Horreur de l'horreur, Satan farceur, tu veux me dissoudre avec tes charmes? Je réclame un coup de fourche, une goutte de feu. Remonter à la vie, jeter les yeux sur nos difformités. Et ce poison, ce baiser mille fois maudit, ma faiblesse, la cruauté du monde. Mon Dieu, pitié, cachez-moi, je me tiens trop mal. Je suis caché, je ne le suis pas. C'est le feu qui se relève avec son damné. Thank you.
Humain, c'est l'explosion qui éclaire mon abîme de temps en temps. Rien n'est vanité, à la science et en avant, crie l'ecclésiaste moderne, c'est-à-dire tout le monde. Et pourtant, les cadavres des méchants et des fainéants tombent sur les cœurs des autres. Ah, vite, vite un peu, là-bas, par-delà la nuit, ces récompenses futures, éternelles. Les échappons-nous? Qui puis-je? Je ne connais pas le travail. Et la science est trop lente. Que la prière galope et que la lumière gronde. Je le vois bien, c'est trop simple. Et il fait trop chaud. On se passera de moi. J'ai mon devoir. J'en serai fier à la façon de plusieurs, en le mettant de côté. Ma vie est usée. Allons. Feignons, fainéantons, oh pitié. Et nous existerons en nous amusant, en rêvant amour, monstre et univers fantastique, en nous plaignant et en nous querellant les apparences du monde. Saltimbanque, mendiant, artiste, bandit, prêtre. Sur mon lit d'hôpital, l'odeur de l'encens m'est revenue si puissante. Gardien des aromates sacrés, confesseur, martyr.
Je reconnais là ma sale éducation d'enfance. Puis quoi? Allez, mes 20 ans. Si les autres vont 20 ans. Non, non, à présent, je me révolte contre la mort. Le travail paraît trop léger à mon orgueil. Ma trahison au monde serait un supplice trop court. Au dernier moment, j'attaquerai à droite, j'attaquerai à gauche. Alors, oh, cher pauvre homme, l'éternité serait-elle pas perdue pour nous? Thank you.
दिल लगी नहीं होती, दिल लगी
Adieu. L'automne déjà. Mais pourquoi regretter un éternel soleil si nous sommes engagés à la découverte de la clarté divine, loin des gens qui meurent sur les saisons? L'automne. Notre barque élevée dans les brumes immobiles tourne vers le port de la misère. La cité énorme au ciel, tache de feu et de boue, les haillons pourris, le pain trempé de pluie, l'ivresse, les mille amours qui m'ont crucifié. Elle ne finira donc point, cette goule reine de millions d'âmes et de corps morts qui seront jugés. Je me revois la peau rongée par la boue et la peste, des vers pleins les cheveux et les aisselles, et encore de plus gros vers dans le cœur, étendu parmi des inconnus sans âge, sans sentiment. J'aurais pu y mourir. L'affreuse évocation, j'exècre la misère. Et je redoute l'hiver parce que c'est la saison du confort. Quelquefois, je vois au ciel des plages sans fin couvertes de blanches nations en joie. Un grand vaisseau d'or, au-dessus de moi, agite ses pavillons multicolores sous les brises du matin. J'écris toutes les fêtes, tous les triomphes, tous les drames. J'ai essayé d'inventer des nouvelles fleurs, des nouveaux astres, de nouvelles chairs, de nouvelles langues. J'ai cru acquérir des pouvoirs surnaturels. Eh bien, je dois enterrer mon imagination et mes souvenirs. Une belle gloire d'artiste et de conteur emporté. Moi qui me suis dit mage ou ange, dispensé de toute morale, je suis rendu au sol avec un devoir à chercher et la réalité rugueuse à étreindre, paysan. Suis-je trompé? La charité serait-elle sœur de la mort pour moi? Enfin, je demanderai pardon pour m'être nourri de mensonges. Et allons. Mais pas une main amie. Et où puiser secours?
Nous avons écouté Godspeed You Black Emperor. Et nous continuons à écouter Arthur Rimbaud. La suite du poème Adieu d'une saison d'enfer. Dernier poème, la fin. Oui, l'heure nouvelle est au moins très sévère. Car je puis dire que la victoire m'est acquise. Les grincements de dents, les sifflements de feu, les soupirs empestés se modèrent. Tous les souvenirs immondes s'effacent. Mes derniers regrets détalent des jalousies pour les mendiants, les brigands, les amis de la mort, les arriérés de toutes sortes. Damné, si je me vengeais! Il faut être absolument moderne. Point de cantique. Tenir le pas gagné. Dure nuit. Le sang séché fume sur ma face, et je n'ai rien derrière moi que cet horrible arbrisseau. Le combat spirituel est aussi brutal que la bataille d'hommes, mais la vision de la justice est le plaisir de Dieu seul. Cependant, c'est la veille. Recevons tous les influx de vigueur et de tendresse réelle, et à l'aurore, armés d'une ardente patience, nous entrerons aux villes splendides. Que parlais-je de Miami? Un bel avantage, c'est que je puis rire des vieilles amours mensongères et frapper de honte ces couples menteurs. J'ai vu l'enfer des femmes là-bas, et il me sera loisible de posséder la vérité dans une âme et un corps.